Amaingka da makapangagi. Panun i katidtu na kadzakat amaingka da ka makapangagi? Kapuasa, kagkagi, kapanadaka, kapangaluma, panun i katidtu amaingka da ka makapangagi? Panun pan i katidtu na kanggihad amaingka su taw penggihad ka da bun makapangagi? Amaingka ilen tanu i nia ba i kapenggihad a nia saguna, na gkailay ku na langun-langun na grupu na nia den. Aden sia manga MNLF. Ha? Aden sia MILF. Aden sia Freedom. Aden bun kaped sia a pamenggihad. Langun a namba a pamenggihad na ya nian bu kahanda na amay makahukum, makanggubirnu su Qur'an enggu su hadis. Na ya bu san makaidsa na malitia ka bun sa makanggubirnu i Qur'an enggu hadis sa aden antu na sian bun i kaunutan a di mamagayun. Malitia ka bun sa makataban i Qur'an sa ya makanggubirnu sia sa Mindanao i apia nia bu i manaut bu gaid i nia barangay. Aden pegkatun tanu lun a manga babay a pegkaraw kanu lawas. Aden pun matun tanu kanu manga mama a di bu edsambayang. Nia antu pagkagagay sa ka-Mindanao, apia nan sa padsuran ka nan den i langun a embalangan a penggihad, di bu edsambayang. Sa dikena su taw bu i di pedsambayang ka aden antu a apeg i penggihad a di bu edsambayang. Sungku-sungkun ka bu penggihad. Bali basa na Allahu Ta'ala su nagitung sa nia ba kagina timpu antu ba nia saguna. Na ya pidtalu nu Allah, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Upama ka bakanti su manga uras, ay na nayu ka gakalini kanu kasuatan nu Allah. Saguna malu na kaluwaluwag sa maya. Sa di tu pakambunua sa kontra na agama, pamakutan tanu sa temabut tanu sa agama. Ngin i sabap nin? Da pan makadunggu i kapaninindeg tanu atawa ka kapenggihad tanu sa lalan sa Allah Ta'ala. Ugaid a kailay ku saguna, kena ba makutan i nia kinaluwag. Kena ba nia pinamakutan na kinandadawaya. Ka nia den i kapendadawaya. Di nengka bu katawan na mas madakel pan i manga taw a nasisita a makapasabut nengka. Na ya den mapia a taw na u di nengka pakapasabut su madakel a taw na apia di nengka bu madaway su manga taw a bangenggat kanu agama. Ngin i sabap nin? Kagina ya pan madakel i pedsangulen tanu. Iliu nengka den sa kakayu a nia, a mindakupel den i kadakel nian. Na aden pun a nia manga Bangsamoro, gabungan nengka pun papedsabut sa agama, ka apia kasabutan nin den na supaken nin pun. Aden a nia kangilay tanu manga babay a sungku-sungkulin bu a babay. Di ku den magaga edtalu ngin, ugaid a sungku-sungkulin bu. Bali, ngintu ka wajib a benal sa lekitanu i kapangagi? Kagina ilay nu nia ba i Qur'an. Ka da idsa na kapia nin ba i namba a kitab. Da idsa nin na dikena mana ped a kitab. Qur'an dikena tanan. Na ilay nu, kapagan-paganay i kadsahada. Nia ba i rukun Islam tanu, kadsahada. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah atawa ka la ilaha illallah. Na aden ba nia ba syarat nin. Aden syarat a kapedtalu sa la ilaha illallah, kagina kena langun a pedtalu sa la ilaha illallah na pedtariman nu Allahu Ta'ala. Aden manga syarat. Su ped a binitiala nu manga ulama na pitu timan i syarat nin su la ilaha illallah, su ped a ulama na tig nin walu timan i syarat a katarima nu Allahu Ta'ala kanu kadtalu nu taw sa la ilaha illallah. Na nia ba i pakalidu sa ginawa, ka satiman pun i nia ka la ilaha illallah. Na madakel sa lekitanu i di nin bun katawan i syarat. Na aden manga babay a galinian nin su mama nu sa kakayu. Ka tig nin Islam mambu. Subhanallah. Bag-Islam saguna si Kristian ka pegkawingen amay-amay. Bag-Islam saguna i mama na Kristian kagina namag na pegkawingen ka nakatun sa babay na Bangsamoro, Arab bun sabut nin sa Islam. I baninindeg a babay na Bangsamoro sa tig nin a ba ka bag-Islam. Kangga su mama. Mama na saka kayu. Tanuri ka bay, ka dikena ya nin kabag-Islam i lilini sa Islam, ugaid a ya nin bu kabag-Islam na lilini sa leka. Enduken, dikena ya nin maana i midtalu aku ren a Kristian. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Atawa ka midtalu ren sa la ilaha illallah, ngintu taliman nu Allah. Kagina aden pan manga sarat nin, ya nengka itagu sa ginawa. Amaingka seka a bay, babay na Bangsamoro, di nengka katawan i sarat a la ilaha illallah, ya pan basi mataw lun i Kristian a nan pan a inislam sekanin. Aden saguna babay na Bangsamoro, ya nin kalinian na saka kayu ka tig nin papag-Islam mambu. Na tig nin aku na kaluma balik Islam. Seka bay alis Islam. Makalidu sa ginawa. Endu entu ba sabap, kagina ya marakel salkitanu manga Bangsamoro i pedtagak su kapangagi sa agama, masela-sela ngun i pahala nin i manga taw a nagitung sa nia ba, ngin i sabap nin, bamakut tanu pangagi, ka itagu tanu man sa ginawa, da pun makauma, da tanu pun makadunggu, da tanu pun makua su tidtu-tidtu a kahanda tanu, dikena mawatan a manggula i makambunua tanu pagpayuman, na ya mapia a taw, gagayun a maluwag, pangagi ka su agama nengka, ka apia kanu sa gay, ka makambunua payuman, makanggubirnu ren su Islam, madakel den i manga Bangsamoro a mikataw kanu agama tanu agama Islam. Ugaid saguna di tanu menenggay pakapangagi ya. Ka ikaisa na ya pakaangga ka pendadawaya. Ikarua pakaangga saguna, na da ren garung a nia a ipetimbaka, seki-sekitanu menem i petitimbakua. Ka ilay nu upama na inunta bamenggihad matatig, na nia petitimbaka. Bamenggihad. Su Allahu Ta'ala bilang di mata sa nia kanggula. Na kagina ka maitu, na sia tanu ebpun sa la ilaha illallah sa kapangagi. Kani manga wata nia, insya Allah, deposito nengka ren ama, deposito nengka ren ina, ka pegkauma nu lu sa surga. Alhamdulillah, nia ba i manga wata. Ka katawan nu, ya pinakamapia benal sa kanu ka salayamen su wata sa kadsambayang. Iganat sa manot pan. Kagina sambayang a maugat, ka entu ba ya nin amar i kaugat nin, na apia 7 lagun den su wata, sugun den sa kadsambayang, u makagaus sa 10 lagun ka di edsambayang, wajib ren a pembeten nu ama su wata amaingka di edsambayang, ya nin maana, nia bu ba sambayang a maugat a benal i kinasugu lun, ka iganat sa manot su wata, taman sa mapakay a ipembetay kanu wata amaingka di edsambayang, saguna matag 60 lagun, da bun mabetay, di bu edsambayang. Kalidu sa ginawa, ha? Aden pan saguna endu bu, murug sa masgit u minatay. Ka malipunget i ama, ina. Ay na ka di nu pedsambayangan na manga ustad. Ya nin kalipungetan si ustad. Inunta si ustad, nagkakisi bu i ngali a makisi ren sa kapedtalu nin sa sambayang. Na endu nia bu menem na, da ren bun sumupu intu salkami. Na inurug pan sia ba i wata ni datu, udi wata ni bai, ka di sambayangan ni ustad. Panimbak i manga ustad anan. Kagina ka di nilan pedsambayangan. Aba? Inunta bibiag pan na di nilan den matay, panimbaken pan i langun na di nilan pedsambayangan, kagina order i ustad. Ka ya mamu i katimbak lun na si ustad. Ba ba ka muna migkataw. Ba ba ka Bangsamoro. Na ilay nu ba ya. Ka basi sabap bu sa kailay tanu sa mu'jizat, mamakagaip sa la ilaha illallah, aden antu kaumanan i kapangimbenal tanu kanu kaisa-isa nu Allahu Ta'ala. La ilaha illallah. Inu na ba, pero bugera. La ilaha illallah. Pidsan bu, apia kapembatia sa nia ba di bun gege, di bun gege kahuruf. Karamun sia bandu ni, mabatia la ilaha illallah, pegkagarung i sundalu. La ilaha, tig nin a pambakanan. Na ngintu ka pegkagarung i sundalu, kagina blade. Ka ya marakel a pedsuran ka pedsabu. Di ta menem ka sa pambe namba katimbaken aku nia. Di ka man pakalilini sa ginawa. Ka entain saguna i mbantangan na entu ba i nalipungetan. Entain i pedsupak na entu ba i pedtatawan. Nia upama nin, sia sa babay, entain i babay a naka-niqab, pedsapeng sa aurat, pedsurian. Ka meninjia. Ugaid na su babay a gailay i aurat nin, entu ba i pamedtalan. Ngin i sabap nin? Ya madakel saguna a mama, amaingka di nin pamulan su pamusungan sa gila sa Allah, na kailay nengka sa ilmu na langaw, langaw, ya nin dudsukan na magic, di dumudsuk su langaw sa mama. Pamakambebenal bu menem a mama, ka run manga babay matuntaw, di malini sa mama bungusen, ka tig matuwa. Ugaid ya nin kalinian na mama, upama a manga kisi pantalon nin, tig nin nia ba, ka coy-coy ka punegan a mama. Katawan ka ya man pembetaran nia pamang a mama, amaingka ransu. Karena narinan sa sapi, pembetaran nia pamang, ka endu mayamu pedtanuran. Na katawan ka mambu i mama ba nia bang sa Muruk ka pamang, mayamu ged pedtanuran tenga buneg. Ka endu mipamang. Na la ilaha illallah. Pila timan i huruf a inusal nu Allahu Ta'ala sa la ilaha illallah? Da wajib a pedsimban ya tabia sekanin na Allah. Allah i pedsimban tanu sa maya. Aden sia pedsimba sa Buddha. Aden sia pedsimba sa sapi. Aden pedsimba sia sa watu. Madakel. Pedsimba sa watu, na ya nilan galebekan sa endaw i kapatay na namba, pabananggiten nilan sa manga kulintang. Pabananggiten sa basu. Langun na embalangan a ipabananggit sa minatay ba antu, a ya nin pedsimban na watu. Ka ya nilan aqida na aden kun bagutan nin a dalpa. Na endu aden den banggan. Ibebeng i namba i manga pusaka. Ane bananggiten. Na ngintu aden kun saguna pedsimba sa watu? Da den. Ugaid na naisegan. Ka da den pedsimba sa watu, ugaid na ya nengka matun na pedsilek sa watu. Paita mana? Ikadua, sa katawan nu ngin i kadakel a agama saguna, 4,000. Kadakel embangan a agama. Na sekitu i pinakamasuwerte, enduken? Qur'an na aden garanti nin. Innad dina indallahil Islam. Da man agama a pedtaliman nu Allah ya tabia su Islam. Na ngin a ikadua agama? Aden agama na manga taw ya nin pedsimban na sapi. Sapi ba nin pedsimba. Na ngin a tabiat a manga taw menem ba na pedsimba sa sapi, namba su manga Buddhism, may manga Buzi. Ya nilan tabiat ba namba, ka namba a manga taw pedsimba sa sapi na ya nin ba namba nadsalengan na su timpu ni Musa alaihi salam. Aden mama a ya nin ngala na si Musa. Inisangay nilan kanu Nabi a si Musa alaihi salam. Guna buyaya ku si Musa alaihi salam, ka entu den ba su kabuwahi nu Allahu Ta'ala kani Musa. Na ya pinggula ni Musa Samiri, kinua nin su langun nu bulawan nu manga taw. Ka inumbal nin ka papapandi sa bulawan. Inumbal nin su langun nu bulawan nu manga taw ba antu a pinambaluy nin a sapi. Buntal a sapi. Na ya kamuli na su ped a riwayat tudtulen lun, na kinua ni Musa Samiri su manga lupa. Antu ba i dadadepenetan nu pinageran ni Jibril alaihi salam atawa ka pigkuran ni Jibril alaihi salam kanu kinapaged kani Fir'aun. Na uman nin kuan ba entu ba na pegkikik su lupa. Inilurip nin lu sa kanu sapi antu inumbal, guna banguni su sapi, tig nin nia den ba tig nin i pedsimban, na dulatan si Musa, ka linemu pan tig nin kabagilaya, atawa ka linemu pan kapegkua sa wahi, dinulatan nu Kadenan nin, ka nia den ba i Kadenan, ka enduken ka banguni su bulawan. Sinimba nilan ba entu ba sapi a. Na entain a kumbes antu ba? Si Musa Samiri. Entain si Musa Samiri? Si Musa Samiri na ya riwaya lun na wata sa pigyuga. Namba si Musa Samiri wata sa pigyuga. Na malendu a tudtulan. Ugaid na guna nian pedsimba ren su sapi, na ya nian den adat sampay ren saguna. Na amaingka matay su manga taw ba antu a pedsimba sa sapi, pagayuganan nian sa 7 gay. Pagayuganan nian 20 gay. Pagayuganan nian 40 gay. Pagayuganan gatusan gay. Pagayuganan dalikupan sa lagun. Ka ya nian aqidah, bamanik kun su arwah su minatay, ya nin maana su adat a budsi a ya minumbal lun na si Musa Samiri a wata sa pidjuga, sia nakabudsi sa lekitanu. Na aden a nia manga taw i kalipungan, endu gay pagaway ka pamitu gay. Tanuri ka ka kena ulama, kena ustad i bagawal, nia bu kami kapapedsampay lun. Kaumana bu ka isa na ginawa ku i ayaran, aw na u pinamaten Islam i kapamitu gay, aw na ya ku pan tumu, i-promote ku pan. Enduken, maya ba i ka-krisis saguna nia, kinauma na COVID-19, u imbaiten aku sabap sa 7 gay, naka-survive i negabiana ka makakangan aku menem sa mapia. Ugaid apia pan ngin i kapia na sera. Apia pan ngin i kasela na ipedsadaka nengka. Di nami magaga sa ihalal ami su haram, labi-labi ren na tawan nami i namba a adat na ya nakapromote lun si Musa Samiri a wata sa pidjuga a ya minumbal a kapasibay kanu marakel a taw, saguna marakel i bagunut sa namba a adat, apia ngin den i kapatidtu nami lun, di bun den temidtu, ka ya bun lekanin na ludem lun sekanin a patiunut kanu manga taw na mulka na Allahu Ta'ala. Antu ba, maendok mitian ini kapamitu gay. Na nia lekitanu sia na sia ubay, la ilaha illallah. Na aden menem sia kabangi kapegagama nin. La ilaha illallah, kira mamitu gay bu. La ilaha illallah 20 gay bu. La ilaha illallah 40 gay. La ilaha illallah gatusan gay. Idsa ka ngin i tindeg nengka sa Quran. A tig nin kanu manga lukes nia. Endu ka tema tua sa leka enggu su Nabi tanu Muhammad. Ikarua, nia nengka pagunutan si apu nengka, di ka tig Muhammadur Rasulullah. Ugaid apu Rasulullah. Ka ya nengka pagunutan a untengan antu a apu nengka. Na maigena benal papagenda mi nia ba i kapamitu gay na nia. Ugaid mapia ren nia karena nia manga uras tanu a kapedsabutay tanu. La ilaha illallah, da wajib a pedsimban, ya tabia sekanin na Allah. Upama ka sia tabia wata, sia tabia. La ilaha. Ngin i maana nin? Da tig nin pedsimban. Ika ba? Ngin i maana nin intu, la ilaha, da pedsimban? Iawan ka muna san sa pamusungan nengka i langun a pedsaligan nu manggiginawa nengka. Enduken, di metu su illallah amaingka aden pun lu sa pusung nengka a salakaw pun kanu Allah. La ilaha, da pedsimban, da pedsaligan, da pagunutan. Illallah, ya tabia su Allah. Na endaw den i kadtalu nengka la ilaha illallah, ingat ka ka makandalebut ka. Ka midtalu ka sa da pedsaligan, da pedsimban, ya tabia su Allah, ya ka mauli manungjum ka pun. Aden antu a bulu sa pusaka sa Libutan. Nakapila gay nia luki bu. Na maitu i pidtalu ku. Ngin i di tanu kayan sa langun a penggihadan nia den i grupu, inunta nan bun i manga bakla. Karena bakla na Libutan a. Subhanallah, makalini nia sa ginawa. Aden den antu pe-five-six sa Libutan a, ka nan den i ASA. Di nu katawan i da ASA sia? Aden muna guna. Na namba tig nin paluwagan. Oy, maluwag man a benal i kayurep nengka sa naraka. Kaga ku ne iseg aku ita. Maluwag man. Na la ilaha, da wajib a pedsimban. Ya sia makagipa, ilay nu a. Bilangen tanu kumbali pila timan i huruf a la ilaha illallah. Pila timan i huruf nin? Isa, dua, telu, pat, lima, nem, pitu, walu, siaw, 10, 1, 2. 12 i huruf nin. Ngintu ka 12 i huruf a la ilaha illallah? Kagina pidtalu nu Allah sa Suratut Taubah, "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahra." Saben-sabenal su ulan-ulan nu Allah na 12. Iganat sa Muharram taman sa Zulhajjah 12. Ngin a tiu nu manga ulama? Amaingka da den mudtalu kanu la ilaha illallah, apia 1000, enggubal su dunya, kagina da den pedsimba kanu Allahu Ta'ala. Ha? Na subla ku gati, la ilaha illallah. Makakru ka, la ilaha illallah. Saguna makakru, babay na Bangsamoro, kay po matua. La ilaha illallah. Ika pamana, ina da kapia. Da wajib den na pedsimban, ya tabia sekanin na Allah. Amaingka ilen ta i hurupin a nia na 12. Kagina da pedtiakap kanu 12 ulanuan, ya tabia kaisa-isa nu Allah. Na pila timan i hurup a inusal? May 12, uway, 12, amaingka iamung ka ini alip a pimbabalinganan. Ugaid na upama ka di nengka iamung i nambabalinganan anan, na pila timan i hurup a nausal bu san? Telu timan bu. Ka alif, lam, ha. Da gim, da ba. Ha. Na ya sia makagip. U dikena kadtalu nu Allah i nia, na ilay nu kun ba. La ilaha, inida nin langun. Da tig nin pedsimban. Pila timan i hurup, asal a hurup? Telu timan bun. Ka alif, lam, ha bu. Mauba i hurupin. Na ya makagip, guna nin ibandala i dait a pedsimban, guna nin papembuata illallah, ya tabia su Allah, endaw i hurup a inidala, entu bun ba i hurup a inaren nin. Ini makagaga talu sa namba. Hurup antu i alif lam ha, entu bun ba i hurup a ni alif lam ha bun. Su inidala, entu bun ba i hurup a inaren. Ini makagaga talu. Makagaip, ha? Na ngin pan i ped a makagaip? La ilaha illallah. Ngin i pidtalu nu Nabi sa nia menem ba? Ya nu kayun i dait a benal kaugat a kabangagi sa nia ba, apia pebpatay den su taw. Ngin i pidtalu nu Nabi? Laqqinu mautakum la ilaha illallah. Duyugen su taw a minatay, atawa ka duyugen su taw a pebpatay, la ilaha illallah. Pebpayad den sekanin, ya pamun ipenduyug taman sa di gemanat su kapengginawa, la ilaha illallah. Ngin i maana nin? Amaingka su minatay, ka pebpatay, ka inisugu nu Nabi pun, ipatidtu pun sa da pedsimban ya tabia su Allah, sekita pan basi a bibiag i di dait a papedtidtun, apia su pebpatay den na wajib pun a patidtun sekanin. Na ya nin bu kapia i minatay patidtun, na pengitayu nengka on, na di maliangat. Ya problema, bibiagan nia patidtun ka. Ka amaingka masugat a, tinggang ka menem. Ika ba? Na. La ilaha illallah. Da wajib a pedsimban ya tabia su Allah. Ika pamana. Allah. Tig nia ba Allah. Nia ba nia Allah. Na namba su khaliqu kulla shay, namba i nangaden sa manaut matiwalu. Namba i bangimatay, namba i banguyag, namba i penggubal sa dunya, namba i kuwang kanu surga enggu naraka. Allah. Tig a Maguindanao, nia man Allah Karnan. Hey, pagumbaya ka. Da tagituanan tu saguna temed tayu i Karnan a. Ya torteu na Allah. Memiug su Allah. Kagina Allah di kagaga ped-translate sa apia ngin a basa. Kagina pidtalu nu Allah, "Laisa kamithlihi syai'," apia su ngala nin da pagidsan nin, tig a Allah. Okay. Tig a Maguindanao, nia man Allah Karnan. Ay. Di pegkayu i maana na Allah. Ka karnan na mapakay usalen nengka sa babay. Tig nengka ba makagayuma ka bu a karnan ka na wata. Ka ya pan di kaadenan i pakagayuma, aden bun matun ka saguna apia da kayuma nin na karnan na wata. Pait a benal. Bali di gayut i Allah. Di gayut sa karnan su Allah. Di kami kanu menem, ya man Allah na Lord. Ya mendoa Lord. Di bu gayut. Nduken? Lord, gapakay penggamiten sa maledsik. Ka maya drug lord. Ika ba? Na da matun ka san a drug Allah, ka drug lord. Na bali di ka gaga pa-translate nin. Na ngin i pidtalu nu Allah, Suratul Isra. Qul ud'ullaha awid'ur Rahman. Edtalu ka Muhammad ku manga taw a bagunut sa leka, tawagen aku nilan sa Allah, atawa ka tawagen aku nilan den sa Rahman. Bali nia Rahman, Allah. La ilaha illallah. Masamya ku na miyug su Allah. Ulian na kadtalu, insya Allah. Na upama ka pabibitasen ta i Allah, na pila timan? Alif, lam, lam, ha. Namba i huruf Allah, pat timan. Ka alif enggu dua timan a lam enggu ha. Na ya sia makagip menem. Kagina ka da pedsimban a dait, atawa ka wagib a pedsimban ya tabia su Allah, na ilay ka kumba, ikaisa a huruf a ngala nu Allah na alif. Na kapila na ya bitiala ba i alif? Bilangen ta kumba. Isa, dua, telu, pat, lima. Bali lima bu ini alif. Na kapila menem i lam anan? Isa, dua, telu, pat, lima. Lima timan den menem. Bali dua timan a nia a lam, na lima, lima. Na kapila menem na ya bit i ha, a ikatelu a huruf a ngala nu Allah, sia kanu kadtalu sa la ilaha illallah, bilangen ta. La ilaha, kaisa. Illallahu, kadua. Bali dua. Pila i nalimuran nin? 2555. Ka su alif nakalima, su lam lam enggaga nakalima, su ha nakadua bu. Ngin i nakatutu na bilangan a nia a 2055? Gamit ku calculator. Kena ya nu bu kagamit sa cellphone i pe-text ku. Ilay nu a. Pila timan i sakaparian? Pila gay i sakaparian? Pitu, matag ku bes. Maumba. 7 maumba. Kagina da aku makapangagi sa English. Benar, benar. Apia nia ba Arab ba nia, pedtaluan sa maya da man diploma nin sa gira na. Da man diploma ku. Bantangan di bitiya. Kagina narada. Diploma na tanur bu inan. Dikena san inideket i ilmu. Sia inideket i. Ku san ka inideket i ilmu sa diploma, u matutung na panun den? Daren i ilmu nengka. Aden man ba nia manga taw manga sandagir kati, nakadiploma aku. Apa ba? Antu ba saki, umengka idsan aku, Ustaz, ngin a pasal ka tig ku ra. Mera ka pekuman. O tig ku ri ka balitiyala ka bagidsa. Di mapantag ka man. Na maya Ustaz, pegkuwan pe background, ka tig ku ilay nu inan ka talikuran.